skum dogod koma i sos mira mo za bosha. Melita. Ti si ja pa mi ti vidiš ka? Nema i sos. Na kraju na šta da nam da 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 jaš mira koma na vrti. I kontra. Ti ti nisi mi bar. Ves ko mi je po taj interesan. Nema i sos. A ti kako pije sa kraj? Nita. Oj mi. Šta ko pi cizu strte te še? Evo vas ona bak. Trte zašto? Jak so bojí, co to je zbojí? A koke, to je to, jak to je to. Tak on to koupil tam. A je proto, že nikoho vidím, nikdy jsem nešel, aby byl jiný jeder sektor, no kde mám dát? Ať si sapí, ne? Ať si sapí. Nikdo? Rozumíš, jak mi kvapí? Na vrbotí, jak ti je zbojí, nesop.